Ndikulandireni abale nonse okondedwa mwa Ambuye kulikonse kumene muli pano patiyankhuleni Ambuye ku programu ya lero ya Mawu a Mulungu, imene tikhale tikugawana Mawu a Mulungu a lero la Mulungu la pa 3 mnyengo ya pachaka. Tiyeni tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate athu, tikukuthokozani chifukwa mwakukoma mtima kwanu munatipasa moyo, ndipo inu nomwe mumatisunga, mumatisamalira ndi kutipasa zimene timazisowa. Tikupemphani kuti mutithandize kumvetsa bwino kuti inu Mulungu mumafuna kuti munthu wina aliyense azapeze chipulumutso pa dziko lino lapansi pakutha pa moyo wathu uno. Choncho tikhale otanganidwa, ofunisisa kukhala ndi mtima othandiza anthu onse kuti akuziweni, kuti pakutha pa moyo wathu uno tonsefe tizakafike mu ufumu wanu. Tikupempha zimenezi kudzera mwa Mwana wanu Yesu Khristu, Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Yona, mutu 1, ndime ya 1 mpaka 5, kudzawerenganso ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Andrew Maganga kuchokera ku Christ the King Cathedral mu Archdiocese ya Johannesburg mdziko la South Africa. Mawu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto, mutu 7, ndime ya 29 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Archangel Mastara kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Bvumbwe mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Mariko Woyera, mutu 1, ndime ya 14 kulekeza 20. Amene akutiwerengera Mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira Mawu ndi Rev. Father James Balala a chipani cha Spiritans kuchokera ku Streams in the Desert Spiritan Spirituality and Retreat Centre mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yona. Chauta adalankhula ndi Yona kachiwiri, namuuza kuti, Nyamuka, pita ku Ninive, mzinda waukulu uja. Ukaulalikire uthenga umene ndikukuuza. Yona adanyamuka napita ku Niniveko potsata mau a Chauta. Mzindawo unali waukulu kwambiri, wofunika masiku atatu kuudutsa. Yona adalowa mumzindamo, nayenda ulendo wa tsiku limodzi. Adayamba kulalika kuti, Pakapita masiku 40, Ninive aonongeka. Anthu a ku Ninive adakhulupirira Mulungu. Adalengeza kuti aliyense, wamkulu ndi wamng'ono yemwe, asale zakudya, ndipo avale chiguduli. Mulungu adaona zimene anthuwo adachita ndi m'mene adasiyira makhalidwe ao oipa. Choncho adakhululuka osawapatsa chilango chimene adati adzawapatsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'kalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto. Dziko lino lapansi, monga lili tsopanomu, likupita. Chimene ndikukuwuzani abale n'chakuti nthawi yachepa. Kuyambira tsopano anthu okwatira akhale monga ngati sadakwatire. Amene akulira akhale ngati sakulira. Amene akukondwa akhale monga ngati sakukondwa. Amene akugula zinthu akhale monga ngati sali nazo zinthuzo. Ndipo amene akugwiritsa ntchito zinthu za pansi pano, zisawagwire mtima zinthuzo. Pakuti dziko lino lapansi, monga liliri tsopanomu, likupita. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga Woyera monga adalembera Mariko Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mariko mutu wa 1 kuyambira ndime ya 14 mpaka 20. Yohane uja ataponyedwa m'ndende, Yesu adapita ku Galileya akulalika Uthenga Wabwino wonena za Mulungu. Ankati, Nthawi yakwana, Ufumu wa Mulungu wayandikira. Tembenukani mtima ndi kukhulupirira Uthenga Wabwinowu. Pamene Yesu ankayenda m'mbali mwa nyanja ya Galileya, adaona anthu awiri, Simoni ndi m'bale wake Andreya, akuponya khoka m'nyanjamo, popeza kuti anali asodzi. Yesu adawauza kuti, Inu munditsate, ndikakusandutseni asodzi a anthu. Pomwepo iwo adasiya makoka ao namamutsatadi. Atapitirira pang'ono, Yesu adaona Yakobo ndi Yohane, ana a Zebedeyo. Iwowo anali m'chombo akukonza makoka ao. Nthawi yomweyo Iye nkuwaitana. Pamenepo iwowo adasiya bambo wao Zebedeyo m'chombomo pamodzi ndi antchito ake, namatsata Yesu. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale okondeka, sindikudziwa kuti inuyo mungatani zitakhala kuti zimene ndikufuna kukamba panopa zakuchitikirani inuyo. Mwachitsanzo, kuti tsiku lina munthu amene ndi mdani wanu, amene ali ndi zimphamvu zambiri, mdani wanu mumaziwa kuti amakuzondani, abwere mwachitsanzo pakhomo panu, china chake chitachitika, ndiye adzatukwane pakhomo panu paja, mwina akumenyeni kumene, akuvulazeni, mwina aswe zinthu kumene pakhomo paja, nkutiuza zoti mukauze wina aliyense amene mumamudalira, kauzeni aliyense amene mumamudalira, ine sindimaopa munthu, ine ndilibe thukoloko, ine sindimamva za munthu, atukwane tukwane mmene amachitira anthu muja, anyamuke azipita. Inu mutsala, kaya mupita kwa mfumu, kaya mupita ku polisi, mukafotokoza, basi muthandizidwa thandizidwa, muzikhala. Koma simubwezera china chilichonse, mungokhala phee ngati palibe chimene chachitika. Ndiye padutse kaya ndi mwezi, munthu uja apangirenso anthu ena zolakwika ngati zimene anakupangirani inu. Apite kwa anthu ena akatukwanenso, mwina akamenyeko anthu, kaya aonongakonso zinthu, kumapita. Ndiye mwina achibale a munthu wachiwiriyo omenyedwa ovulazidwayo anene kuti, ah, m'bale wathu wamenyedwa ndi wakuti wakuti, I think munthu uja ndi khalidwe lake, amakonda kutero, amakonda kupangira anthu zoyipa, tiyeni timbwezere, tiyeni timpase phunziro, asiye kupangiranso anthu ena zoyipa. Ndiye tiyerekeze kuti inuyo mwalandira uthenga, tiyerekeze mwaziwa kuti anthu akupanga pulani yokuti mdani wanu amutchingire pansewu tsiku lina ampange chipongwe. Ndimafuna ndikufunseni kuchokera pansi pa mtima wanu kuti atakhala kuti inuyo mwaziwa, mungapite kukamuuza mdani wanu uja kuti tsiku lakuti lakuti musayende, anthu akufuna akupangeni chipongwe? Kapena mupita mukawauze anthu amene akukonza chiwembu aja kuti pomenya musamenye momunyengerera, pomenya mundimenyerenso ndi kwa ine ndemwe. Anazolowera kupanga zinthu zoyipa, Panopo aphunzire kuti wachitira anthu olakwika. Simuwafunsa kuti ngati pangakhale chosoweka choti tipange contribute, mwina mwina china chake chisoweka, mundiuze ndipange contribute. Ndife anthu amene tikhoza kunena kuti tikhoza kumuziwisa mdani wathu kuti timuchenjeze kuti mwina kaya nkupepesa apepese, kaya ndikusayenda asayende. Nkuona kwanga, ndikuona kuti ambiri mwa ife tikhala tikusangalala kuti mdani wathu apezenso mavuto. Anthu amene amatichitira zoyipa, mu munthu wathu timakondweranso tikamva kuti nawonso akumana ndi zoyipa. Munthu amene anatipangira zoyipa, amene anatiswa mtima, amene anatipanga abuse, amene anatipanga exploit, amene munthu wina aliyense amene anatipangira chinthu cholakwika kwambiri chimene chimatiwawa, mwina kumafika saizi yolephera kugona, kumavutika nacho, kuchiganizira kuti analimba mtima bwanji kupanga zakuti zakuti zakuti. Tikamva zoti anthu ngati amene aja achosedwa ntchito, tikhoza kupanga chikondwerero cha Khrisimasi olo May kapena mu June. Tiyimba ndithu nyimbo kuti mundisiye nkondwereko pang'ono chabe, tikuvina kuti awe awe ndimafuna kukondwa. Tikondwera kuti mdani wanga wapeza mavuto. Kulankhula kwake timati amati atani? Tikamva kuti munthu amene anatipangira zoyipa wachita ngozi, galimoto yagudubuka, tifunsa kuti ali moyo, sali moyo? Akati ali moyo, mwina tiyamba kulira, zoona wapulumukamo? Tikanakondwa tikanamva zoti galimoto yagudubuka ukuyo, amene wafamo ndi yekhayo. Anthu amene anatipangira zoyipa timamva bwino nthawi zambiri tikamva kuti nawonso zoyipa zawaonekera. Amene anatipangira zoyipa banja lawo latha, ikhalatu nkhani imene tizinkana ifotokoza pena paliponsepo. Ikhala kuti zachitika, ndiye anthu amvera kwa ife, tizipasa ntchito yomankana tiyenda, mwamva zachitika uku, mwamva zachitika uku, mwamva zachitika, kungokhala ngati tilandirapo ndalama. Tikondwera, tisangalala. Munthu amene anatipangira zoyipa, tikamva zokuti zabwino zikumuchitikira, kaya mwina ntchito yake akukwezedwa, mwina timakhumudwa. Koma Mulungu akusekerera zoyipa. Chifukwa chani angomuyang'ana amapanga zoyipa, amalakwira anthu, amatere amatere? Chifukwa chani Mulungu wamusiya kuti apitirize zake zizingomuyenderabe? Mwina tikhoza kumalira, mwinanso pena kukhala ndi ganizo loti bola ndisiye kupita kutchalichi, chifukwa mwa Mulungu chilungamo mulibemo. Akanakhala kuti mwa iye chilungamo chilimo, bwezi asakulola kuti anthu opangira zoyipa ena zinthu zizinka ziziwayendera. Zimene ndikufotokozazi ndi zimene tikhoza kuzipeza m'mawu athu oyamba alero. Mawu athu oyamba alero kuchokera m'buku la Yona, Yona mutu wa 3 ndime ya 1 mpaka 10, ndi mawu amene tamva kuti Mulungu anamuuza kachiwiri. Mulungu anamuuza Yona kachiwiri, kumuuza kachiwiri kuti apite, anyamuke apite ku Ninive, kusonyeza kuti anamuuzapo koyamba ndipo Yonayo sanachite zimene Mulungu anamuuza koyambazo. Chimene Yona sanafunire, pali zifukwa zambiri zimene Yona sanafunire koyamba kupita ku Ninive kukalalika uthenga kuti anthu apeze chipulumutso. Chimodzi mwa zifukwa zimene zinalipo zimene zinampangisa Yona chinali zoti anthu a ku Ninive anali adani a dziko la Israeli komanso dziko la Yuda. Anali anthu amene amawamvetsa kuwawa. Ninive inali capital city ya ku Assyria, ndipo anthu aku Assyria amawakhwekera kwambiri anthu aku Yuda, anthu aku Israeli. Samati athira nkhondo liti, samati atenga ukapolo liti, samati atenga zinthu zawo liti, akawagonjetsa kumapita nazo kwawo. Amawazunza mnjira zosiyanasiyana. Chiyembekezo cha Muyuda chinali choti amve kuti dziko lina lake labwera lazathira nkhondo anthu aku Assyria, nawonso amve kaululu kamene anthu amamva akamamenyedwa, nawonso amve kaululu kamene anthu amamva akamatengedwa kupita ku ukapolo, nawonso amve zimene anthu amamva katundu wawo akatengedwa ndikukhala opanda china chilichonsecho. Yembekezo la anthu aku Yerusalemu linali limenelo, loti amve kuti zawaonekera ku Asiriya, asangalale, apange chikondwerero kuti Mulungu mwina wawayankha mapemphero awo okuti adani awo apeze mavuto. Mulungu sali choncho ayi. Mulungu sali choncho ayi. Mulungu akuwaona anthu aku Ninive, anthu aku Asiriya, monga mmene akuonera anthu aku Israeli. Akufuna kuti anthu akumeneko asiye zoyipa zimene amachita. Akufuna kuti atembenuke. Akumuwuza Yona kuti iweyo upite ukalalikire anthu aja kuti asiye zoyipa zimene amachita, atembenuke mtima, ukawuze. Atamuwuza koyamba Yona kuti amuonese Mulunguyo kuti sakugwirizana nazo, Yona ananyamuka kuti anadula tiketi nkukakwera sitima kumalowera direction ina. Mulungu akuti uzipita uku, iye kukwera kumalowera mbali inayo, kuti amuonese Mulungu kuti munsake Ambuye kuti muzipanga nawo zanuzo, ine mundichosemo, sindingapite kukalalikira adani anga, chifukwa ndikakalalikira adani angawo akatembenuka mtima, ndiye kuti chilango chimene takhala tikuyembekeza kuti timve kuti chagwera sichagwera. Mulungu koyamba, ndiye Mulungu akufuna amuonese Yona kuti iyeyo ni Mulungu, iyeyo ndi mlengi, iyeyo amadziwa china chilichonse. Pamene Yona akulowera mbali inayi, Mulungu akupanga zotheka kuti amezedwe ndi nsomba, alavulidwe pena pake. Mulungu akufuna kuti Yona apitebe, apitebe kumene iye Mulungu akufuna kuti Yona apite. Ndipo pamapeto pake tikumva kuti kachiwiri akumuwuza Yona wasintha maganizo, kaya anasinthira mantha kuti akuopa kuti hey, apa ndikakana paja ndamezedwa ndi nsomba, sindiziwa. Koma Yona akuona kuti akupanga chiganizo tsopano chopita kukalalikira anthu, akukawawuza zoti pakangodusa masiku 40 ngati simutembenuka mtima, ngati simusiya zoyipa zimene mumachitira anthu ena, Mulungu akulangani. Anthu a ku Ninive akutembenuka mtima, akuyamba kusala zakudya, akupepesa Mulungu, akuzindikira kuti akhala akupanga zinthu zachabe chifukwa chokuti mtumiki wa Mulungu wawatsegula maso. Mulungu akufuna kuti tizindikire kuti munthu wina aliyense ndi wake. Mulungu ali ngati kholo, ali ngati nakubala. Amanena kuti chipira achaje amayi ake amati mwana. Kuti mwana akhoza kumapanga zoyipa kapena mwana akhoza kubadwa ndi vuto, koma makolo ake amamuona kuti ndi mwana wawo. Mwana akhoza kumapanga zosokoneza m'mizi, kumapanga zinthu zolakwika, makolo ake amamvesa kuti ndi mwana wawo. Opanga zabwino ndi mwana wawo, opanga zoyipa ndi mwana wawonso. Mulungu akuona choncho ndipo akufuna kuti Yona amvese, osati Yona yekha komanso inu ndine, akufuna kuti timvese zimenezi, kuti munthu wina aliyense, olo amene amatipangira zoyipa, amene ifenso timawapangira zoyipa pena, wina aliyense ndi wake wa Mulungu. Akufuna kuti anthu onsewo alalikiridwe uthenga wake. Muone, Mulungu amafuna kuti Yona apite ku Ninive mwansanga, mwachangu, koma Yona chifukwa cha zifukwa zawo anafuna kuzemba, koma Mulungu anapangabe kuthekera kuti Yonayo apite. Mulungu zimene amafuna ndi zimene tikuzipeza mu uthenga woyera wa lero. Ambuye Yesu amawayitana ophunzira awo, mmene amawayitana ophunzira, pompopompo akusiya zimene akuchita. Pali zinthu zina zimene sitingazidikire kuti tidzazipanga mmawa. Mulungu amafuna kuti zinthu zake, makamaka zokhuzana ndi ufumu wake, titangwanidwe nazo, titangwanike, wina aliyense achichirike nazo, kuti ndisaziwe za Mulungu ine ndekha, enanso amene sanziwa Mulungu amuziwe, enanso amene amapanga zoyipa, amene onse tiwaziwise Mulungu. Koma muona kuti inu ndi ine, alipo anthu ena ake amene tinawajaja kalekale. Actually, titamuona munthu winanso wooneka kuti ndi wopemphera ndi wokhulupirira akucheza ndi anthu amene aja, timpanga label kuti paja timati birds of the same feather flock together, kuti anthu ochita zofanana, ati mbalame zofanana mawanga zimauluka limodzi. Atakhala kuti munthu wina wake afuna awathandize anthu opanga zoyipa kuti asinthike, pomacheza nawo nkumawathandiza, tinena kuti chifukwa chani akucheza ndi anthu amene amapanga zolakwika, zija zimene ngakhale Ambuye Yesu ankanenedwa. Koma Ambuye Yesu akufuna kuti mmene ophunzira ngati amene tamva mu uthenga woyera, ophunzira achina Simoni, Andreya, achina Andreya m'bale wake wa Simoniyo, mmene anangomva zoti Ambuye Yesu akuwafuna, awasandutsa asodzi a anthu, akusiya china chilichonse, akusiya makolo awo, akusiya makhoka awo, ana a Zebedeyo akuchita chimodzimodzi. Mulungu akufuna changu pa nkhani ya utumiki wake, akufuna changu pa kuthandiza ena kuti amuziwenso Mulungu. Tisampange monopolize kuti Mulungu ndi wa ife tokha. Tisamvese kuti ife amene timapita ku church Mulungu ndi wa ife tokha, kuti amene sapemphera, amene amaoneka kuti akupanga zolakwika, amene aja Mulungu alibe nawo ntchito. Amene achanso analengedwa mchifanizo ndi mchithunzi cha Mulungu. Ndiye ndi udindo wa ife tonse kuti pofalitsa uthenga wa Mulungu tisakhale ndi tsankho lomanena kuti tiuza okhawo a mtundu wathu, Tiuza okhawo a mu mpingo mwathu, tiuza okhawo amene timayanjana nawo. Ayi, ngakhale amene amapanga zoyipa ngati anthu aku Ninive, ngakhale amene amapanga zoyipa kaya ngati anthu akuti mmene ife timaziwiranirana, onsewo Mulungu akufuna kuti aziwe za ufumu wake, chifukwa pakutha pa moyo uno akufuna tonsefe akatilandire kumeneko. Ambuye akhale nanu.